Hei, Ulja on siin. Enne veel, kui me liigume natukene mahlasemate teemade juurde, siis tuleb veel üks video teha toast, autodest, mida mul enam ei ole. Kui üle-eelmine nädal oli siis video 3-st E39-st, siis täna on video minu 2-st E34-st, mis mul olnud on. Teine E34 on aga mõnus ülemineku koht minu X5 juurde, milles siis mul on juba mingisugused materjalid on juba filmitud ja ma väga ootan, et ma saan need videod teieni tuua. Enne, kui jutustame aga lähemalt nendest autodest, siis ma tuletan meelde, et kui sulle meeldib see video, siis sa võid julgelt visata sellele like'i ja kui sind huvitab siis mina või minu tegemised, minu autod, mis nendest saab ja kuidas, siis sa võid julgelt ka subscribe ida, kui sa seda juba teinud ei ole. Vaata kindlasti see video ka lõpuni, sest video lõpus on mul sulle üks palve. Aga nüüd on igasugust muud mõla juba olnud, lähme autode juurde. E34 on olnud juba lapsest saati üks minu lemmikuid BEM-i keremudeleid. Nii et kui mul avanes võimalus siis osta üks, siis mis vajas natukene hoolitsust ja armastust, ma kohe haarasin sellest võimalusest kinni. Minu mehaanikul on olnud elus siis 2 E34 ja ühte neist nillisin ma väga. Mõlemad neist olid seisma jäänud, kuid tal oli siis 525 TDS Touring automaatkäigukastiga, mis seisis täpselt tema siis töökoja ees. Ja pikka aega nillisin, kuniks lõpuks ta ühel päeval mulle pakkus seda autot ja pikalt mõtlemata ostsime selle auto ära. Nüüd see auto ei olnud sõitev auto. Mehaanik oli selle eest hoolt kandnud terve oma elu väga-väga hästi, kõik mis vajas tegemist, ta tegi kohe ära ja natukene ekstra ka veel. Kuid mingi moment tal endal sai villand sellest autost ja ta andis selle oma tütrel kasutada, kes sattus siis liiklusõnnetusse. Päris õnnetus oli see ja sõitis ta bussile tagant sisse niimoodi, et auto läks otse bussi alla. Peale selle esiotsa matsu oli tegu päris hea autoga. Tal oli väga-väga hea varustus, tal oli BMW originaal MAC, Hi-Fi heli, elektriline poolnahk sisu, panoraamkatus, püsikiirushoidja ja palju muud head ka. Nii et see oli päris hea projekti alustus. Ja nii tegingi siis oma järgneva finantsilise vea ja ostsin selle auto talt ära ja hakkasin vaikselt seda üles ehitama. Ma ostsin sellele igasuguseid asju, ma ostsin kapoti, ma ostsin sisustuselemente ja panin sinna alla päris kopsaka summa raha ja üks suurem osa sellest oli siis kasti jahutustoru, mis oli õnnetuse käigus viga saanud. Nüüd ma otsisin järelturult kasutatuna mingite lammutatud autode pealt päris palju seda juppi, aga tulutult. Ma kirjutasin mingi 30 inimest läbi ja kõigil oli see olemas, aga mingisuguses teises variatsioonis. Küll oli seal mingisugune radikas, küll oli mingi teise kujuga toru, mitte üks neist ei sobinud. Nii et ma tellisin omale 300 euro eest Saksast tutika toru. Jah, sa kuulsid õigesti, 300 eurot maksin selle eest. See on juba peaaegu et pool selle auto ostu hinnast. Tuletan meelde, et see oli auto, mis ei sõitnud. Ma ostsin ta seisvana ja isegi kui ma oleks pannud ta lõplikult kokku, oleks saanud mootori käima panna, siis ma ei oleks saanud kohe temaga sõita, sest et ta vajas ka keretöid. Kui ma ostsin, siis tal oli päris paar auku põhjas, mis algupäraselt olid küll pisikesed ja ma arvan, et tegelikult ka karbid olid natukene nutuses seisus, aga
õige pea peale ostmist tuli mul elu muutus, kolisin autost eemale ja siis ta seisis peaaegu aasta ja kui ma lõpuks sinna juurde tagasi jõudsin, oli see auto päris sõelapõhi. Seal olid suured roosteaugud, seal oli palju auke ja mul ei olnud ressurssi ega motivatsiooni selle autoga tegeleda. Nii et ma müüsin ta maha täpselt sama hinna eest, mis ma ostsin selle ühe toru sinna ehk 300 euroga. Ma müüsin ta maha läbi Facebooki niimoodi, et ma kunagi seda ostjat ei näinud. Lihtsalt mingi moment ma tegin omaniku vahetuse netis, ta kandis raha üle ja ma tirisin ta siis sealt järelevalvega platsist välja järelevalveta platsile, kus oli kõigile ligipääs ja ju ta siis tuli treileriga ja viis selle auto sealt minema. Tagantjärele mõeldes oli see tegelikult päris kõva auto ikkagi ja ma väga kahetsen, et ma ta maha müüsin, et ma ei võtnud seda omale nii-öelda suuremaks projektiks, ei taastanud seda, sest et ta oli ikkagi väga vägev auto. Tal oli hea lisavarustus ja potentsiaali oli palju. Kuna ta oli touring, ta oli suurema, võimsama diiselmootoriga kui teised tol ajastul ja tal oli hea varustustase ning ta kaua ei püsinud, siis ma postuumselt ristisin ta tsaariks. Kui ma 2021. aastal abiellusin, siis tekkis mulle mõte, et ma peaksin omale pulmakingi tegema. Ning selleks võiks ju olla seesama lapsepõlvuunistuste auto, E34, jälle. Ma ikka ei saa elada ilma 5. seeria Temmita. Nii et peale pulmi, 2-3 päeva hiljem, soetasin ma jälle E34. Tegu oli 1990. aasta 520 liiga. Seda on kerel ja tal oli samamoodi siis automaatkast ning tal oli uuem M50 mootor, ehk siis tal oli 110 kilovatti, mitte 95 nagu eelkäijal oli. Ning ka emet, see auto oli ülevaatusega ning isegi sõitis. Esimese 2 nädalaga ma sõitsin selle autoga lihtsalt niisama mööda linna ringi nii palju, et ma kulutasin ligi 300 eurot lihtsalt kütuse peale. See oli natukene peale seda koroona aega, nii et kütuse hind ei olnud nii kallis kui täna. Nii et sõitsin ma temaga päris palju ja kuna ma tankisin teda nii-öelda poole paagikaupa, ma sain ainult 40 liitrit korraga sinna paaki mahutada, siis see pidev tilgutamine ei andnud mulle aimu, kui palju ta tegelikult kütust võtab ja kui palju ma seda niisama siis õhku paiskan. Tänu oma 2-liitrilisele rida 6 mootorile ja vanale automaatkäigukastile linnas võttis ta kuskil 13-15 liitrit 100-le. Nüüd ma kuulen juba seda küsimust, et miks ainult 40 liitrit. Eelmine omanik oli vahetanud tal kütusepumpa ja see ei olnud korralikult seal pagassis siis kinnitatud, nii et niipea kui mul oli üle 40 liitri kütust paagis, siis terve salong täitus siukse bensuhaisuga, et sõna otseses mõttes paha hakkas. Üks moment panin ma Saku Suurhalli juures paaki niimoodi kütust, et mul oli paagis kuskil 45 liitrit ja võtsin siis suuna Pirita poole. Ja kuskil poolel teel pidin ma kinni pidama ja 15-20 minutit värsket õhku hingama, sest mul tõesti hakkas nii paha sellest kütusehaisust, mis seal autos oli. Muus osas oli ta aga tegelikult üsnagi hea auto. Mitte midagi ei kolisenud, sõitis ta sujuvalt, sõitis otse, pidurdas ilusti, aga vanale autole kohaselt olid tal omad probleemid. Probleem number 1 oli see, et auto ei puhunud sooja. Tal olid need soojaklapid kapoti all arvatavasti kinni jäänud ja auto puhus ainult külma ning katuseluuk ei liikunud. Mitte kuidagi pidi ei saanud teda avada. Õnneks ei saanud avada, sest et palju hullem variant on see, kui katuselukk on lahti, aga kinni ei lähe. Ja tihti, või mitte päris tihti, aga aeg-ajalt, kui ma auto käivitasin, siis käigukast läks avariirežiimi peale ja mul oli ainult 3. käik.
Mõnikord ma pidin isegi, 10 korda autot välja ja siis uuesti käima panema, et käigukast oleks normaalne ja ma saaksin normaalse inimese kombel sõita, mitte ainult lukustatud 3. käiku. Ja nii ma sõitsin alates siis juuni lõpust, kui ma ostsin, kuni septembri lõpuni, kuni lõppes ülevaatus. Selle aja vahemiku jooksul ma autot väga ei pidanud remontima, välja arvatud siis ainult üks kord. Päev peale ostu läksime Jägala juga vaatama ja kuskil poolel teel sinna murdus siis summuti täpselt enne lõpupütti. Nii et hääled seal juures olid väga mehised ja olid väga valjud. Ja kuskil nädal aega hiljem lasin kinni keevitada selle summuti toru siis sinna lõpupüti külge. Nüüd parkisin ta septembri lõpus ära, et ma temaga talvel ei sõidaks ja ta ei saaks soola, ei läheks rooste ja järgmine kevad tuli siis hakata uuesti autot elustama. Elustamisprotsess kulges võrdlemisi valutult. Ma tegin talle ainult siis küünalda vahetuse ja ostsin uue aku, kuna talvega oli see aku otsa saanud. Samuti Rasmuse abiga, kes ka väga palju aitab mind minu autodega, panime selle kütusepumba siis korralikult tagasi. Ja siis mingi aeg hiljem koos minu väga hea sõbra Leandri abiga transportisime auto Tallinna. Nüüd Tallinnas ma plaanisin teha talle natukene siis remonttöid, et ta saaks ülevaatused läbi. Lasin ära vahetada siis käsipidurisüsteemi terves mahus, sest et käsipidur ei võtnud ning vahetasin siis ise klapikambrikaane tihendi lihtsalt maja ees parklas. Kuid ülevaatusele ma sellega kunagi ei läinud, sest et heitgaasid olid tal läbi lae. Ma kontrollimas ei käinud, aga seal kõrval oli tunda ikka, et need heitgaasid ei ole päris paigas. Kuna aga see oli minu ainukene sõitev auto tol hetkel, sõitsin ma 2 kuud ilma ülevaatuseta, kuniks ma ostsin siis Daisy. Peale Daisy ostu jäi auto jällegi seisma ja siis ma kolisin siia maale metsade vahele ja auto jäi Tallinna. Auto müüsin ma maha tagasi oma eelmisele omanikule ja sellega on üks päris paras saaga. Sest et eelmine omanik on päris paar korda üritanud seda autot tagasi osta, aga meie huvid ei kattunud kuidagi samal ajal. Siis kui ta tahtis osta, siis mina ei tahtnud müüa ja kui mina tahtsin müüa, siis tema ei tahtnud osta. Kuniks ühel päeval kirjutas ta mulle, et ta soovib ikkagi tagasi osta ja pakkus mulle siis hinda, mis oli 1000 eurot kõrgem kui see, millega ma auto ostsin. Ilmselgelt ma ei saanud sellest pakkumisest keelduda, sõitsin linna ja müüsin auto talle tagasi. Nüüd, kuna ma juba olin Tallinnas ja mina olen arvamusel, et raha ei tohi seisma jääda, siis kohe ostsin ma ka uue auto, milleks on siis X5 nimega Frillis. Kuna E34 registrinumber oli siis BFY, mis kõlas hästi sarnaselt siis sõnale PIF, siis oli selle auto nimi PIF ja kui ta maha müüdi ja ma ostsin omale, kui ma ta maha müüsin ja ma ostsin omale X5, mis oli roheline, siis burgeri juures on ju PIFi kõrval natukene rohelist salatit ja üks rohelise salati liik on Frillis. Nii et X5 nimeks sai siis järelikult Frillis. Aga sellest räägime juba lähemalt tulevikus. Tänaseks päevaks on mõlemad minu vanad E34 lammutatud. Tsaar läks siis Romulasse ja PIF läks tagasi eelmise omaniku kätte, kes võttis selle jõuetu 2.0 liitrise mootori sealt välja koos automaatkäigukastiga ja plaanib sinna asemele panna midagi jõudsamat ja manuaalkäigukastiga. Või vähemalt nii ma kuulsin. Aga see ei ole kindlasti lõpp minu E34-dega.
kuna see on minu lapsepõlve unistuste auto, siis kindlasti ma kunagi ostan omale vähemalt ühe E34 tagasi, mida ma tahan siis pikema perioodi jooksul nautida. See viib mind aga selle palve juurde, millest ma video alguses rääkisin. Ole hea ja kirjuta kommentaariumisse E34 Mafia ja niimoodi koos äkki maname või manifesteerime siis mulle järgmise E34 hoovi peale, millega ma saan sõita ja mida ma saan siis nautida kui oma lapsepõlve lemmikautot. Seniks aga tänan vaatamast.